Kristu vdùng taq vpǿì we pèmènvm chvngmaq yalvbán nø Èwvndu 9 nar 3 lvbán wa lvbán svng gùng bǿshà we íe. Yalvbán taq tashì lúnlv́m Gvray mòngkà ciq rì nø mòngkà tiqciq Isaya 35 tut 1 ciq kèní 6 ciq, 10 ciq, vkàngpè angni rì taq dvbù shvwéshìlv́m lòng í wa dv̀nzø̀ng weí yòlv́m nvng nøt dvshàlv́m nø angmaq taqkèní shvngv̄me. Mòngkà níciq Yaku 5 tut 7 ciq kèní 10 ciq vdùng taq nøt mvcø̀n yv̀nggúng èwáshìnøng nø vkàngpè vrá tuq taq høq nøt shèyv̄ngshìnøng vkàngpè tuqlv́m nø yòráì wa dvkv́me. Mòngkà shø̀mciq Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 11 tut 2 ciq kèní 11 ciq vdùng taq vkàngpè Yesuí dvzv́r Yohan kaq shø̀n we nø muqlàng múngdàn nò hang gv̀mlarì nø ang taqkèní shvbø̀ nòe. Vrá nø Yesuí nø Yohan kaq svng kàshvtuqshúrì mvdv̀mø té rìng ma wa dvtøq mòe. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq yalòng Èwvndu 9 nar 3 lvbán svng nø Gaudete Sunday wa bø̀ngtǿ yà ngà. Ang lvjø̄m nø dvbù we nar lvbán wa we íe. Gaudete wa we kàru nø Latin kàru chv̀ng íe. Gaudete, rejoice, dvbùe wa ang lvjø̄m íe. Yalvbán nøngmaq tashì lú nì we Gvray svng mòngkà jø̀mciq rì nø vkàngpè vdùng taq dvbùlv́m lòng svng mvdø̀ng gv̀l nø dvtáe. Yalòng Gaudete Sunday taq nø dvgǿshì nv̀mbù shǿngwvt hang svmi tv̀ngrì taqkèní shvrúngò nø dvbù lòng svng dvtanshì dang íe. Vrá nø Yohaní kà røtnò we taq Yohaní nø tūng vdùng yv́ng kèní ang lv̀mboqrì tiqmaq svng dvzá rò sórí nà nø tuq daq pè èí má wa Yesu svng kà røtnòe. Yesuí nø a ngí dvta nò lvmik gv̀mlarì nø muqlàng múngdàn nò lvmik gv̀mla hangrì í dang shǿnāe. Ang kagǿ í dang zangwa mvshǿnshì Yesu a ngí wàò we sasvna bv̀nlì svng shø̀ne. Vkàngpè Yesu shø̀n we taq nemànrì neyv̄ngshì lunge. Hí vzerì di lunge. Mv̀nggv́ng zarì shèl lunge. Vnà mvtárì vnàí tá lú ngòe. Shì vsvngrì vrá zun lunge. Dvsháhoqrì svng dvbùshv̀ng mòngkà dvshvng lú ngòe. Ngà rvt nøt màtøp gǿí nø ìshøt ègv̀n lú nòe wa vtv́nshìe. Vrá dvtut vkàngpè tvrà dvgǿa pè Yohan svng vkàngpè Yesuí nø shvgùn shvring kà shø̀ne. Svmaré kèní shøqò we shvngbe kèní Yohan mvdv̀m téwa te we tiq gǿ gø shini mvbung dv́l. Kàshvtuqshúrì shvngbe taqkèní Yohan nø téwa tee wa shvri ngòe. Vrá vkàngpè Yesu tuq lú ngì. Vkàngpè Yesu Kristu nø nøngmaq gǿ vrv̀m kaq svng tuq lú ngì. Dvtut vkàngpè Yesu nø nøngmaq kaq svng dí mvyǿe. Vkàngpè nø nøngmaq kaq yashvrà mø̀íni yarvtø̀ taq dìlv́m shvrúnge. Pàrvt í ma nøngmaqí nø shvla lòng svng yv́ng lú nìe. Nezøq ìnìgø nøngmaqò nerì svng tánālv́m dvpvt íe. Nøngmaq vnà mvtá íshà nìgø vkàngpèò mòngkà svng tashì nø dvtut cv́n dvgøm shvdikshì lúnlv́m rvt lè íe. Nøngmaqí nø shø̀nlv́m lòng svng mvshø̀ nì, mvshø̀nlv́m lòng svng lè shø̀ nì kvt nø nøngmaqò nønggøp tiqmaq svng tánālv́m dvpvt lè íe. Shvla lòng døngman tvràrì svng shø̀nlv́m vchànglv́m rvtø̀rì vl we íe. Wervt vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq Gvray svngò vchv́ngshaqrì vrá vtv́ng ra dvgvp nø dvbùzàywàrì wa nø zìwún wamà svng gong rae. Dvciq lvpat dvbùlv́m lòng gø dvgùng vmo dø angmaqò vgo taqø moshì lunge. Weyv́ng kèní angmaq nø dvbù shvwéshìlv́m lòng í wa dv̀nzø̀ng weí yòlv́m nvng nøt dvshālv́m nø angmaq taqkèní shvngv̄me. Isaya mòngkà 35 tut 10 ciq taq vkvt dø dvkv́me. Wervt vnvm chvngrìe, vkàngpè vrá tuq daq høq nøt shèyv̄ngshìnøng wa Yaku 5 tut 7 ciq taq gø vkvt dø dvkv́m yà ngì. Pilipi 4 tut 4 ciq taq nø kadvgvp gø vkàngpè vdùng taq dèbùnøng, dèbùnøng wvng vrá tiqkvt a lìe wae. Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 11 tut 6 ciq taq vkàngpè Yesu shø̀n we nø Ngà rvtnø nøt vtøplv́m màvl gǿ í mv̀ng nø ìshøt ègv̀n lú nòe wae. Wervt vpǿì we vpèmènvm chvngmaq, Krismas svng gùnglv́m èngwv̄ndu dvgǿshì nárì taq shvdǿm we cúnshì we Gvray svng mòngkà ciqrì svng vpǿ shvring cv́n dvgø̀ mì taq sórí Krismas nò Gvray mòngzø̀r lùng svng vtoshì la lú ni. Shvngbe svng oqà.